E schéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech fir déi leschten Emissioun fir dëst Joer. Wann d'Fëscher bis an der Norbert Melcher Hal ausstellen, spéitstens da wësse mer, datt et op Chrëschtdag duergeet. A mir waren och dëst Joer bei der beléifter Ausstellung vun de Fëscher derbäi. Jo, also haut si mer alt erëm enke zesummen. Mer haten elo e wéineg Paus, mä elo ass et schonn zwee Joer laang, wou mer erëm eppes kënnen organiséieren. An Dir gesitt, mir hunn erëm ganz wonnerbar Stänn hei, hunn eis eis al Expoen, déi Exposanten, déi sinn allegueren erëmkomm a si sinn ëmmer frou, fir heihinner ze kommen. An ech hunn nach eppes Extraes, dat ass 1987 hu mer fir d'alleréischt hei eng organiséiert mat 4 Fëschergeschäfter mat der Federatioun an dann ass haut déi 35. Editioun, déi mer dann haten. Ech si frou, well de Mëtteg waren och scho ganz vill Leit hei a mir hunn och elo ganz wonnerbar, wonnerbar Tombola an duerfir géif ech d'Leit all bieden, déi mech héieren, d'nächst Joer heihinner ze kommen, wa se dëtt Joer net hei sinn. Merci, Här President, Kolleegen aus dem Gemengerot, Dir Dammen an Häre vum Fëscherveräin hei vu Steesel, léif Éieregäscht, Dir Dammen an Dir Hären. All Joers, wann hei d'Ausstellung ass, dann ass et meeschtens den éischten Advent. Dat heescht, hei mat der Ausstellung ginn déi kommend Feierdeeg schonn agelaut. Dat gesäit een och op de Stänn hei. Net nëmme Fëschermaterial gëtt hei presentéiert, mee et ginn awer och aner Artikelen hei presentéiert, déi ganz vill mat de Feierdeeg ze dinn hunn. An dat ass och eng flott Ausstellung an dofir och meng Felicitatiounen. Iwwregens ass de Fëscherveräin e ganz aktive Veräin hei an der Gemeng a mir si stolz dorobber. Net nëmmen hir Ausstellung all Joers ass flott, mee och hir Fëschverkaf Äschermëttwoch a Karfreideg, dat gehéiert och zu enger Highlight hei am Duerf. Ouni dat géif et net méi goen. An si sinn och ëmmer bereet eng Hand unzepaken, wann d'Gemeng eppes organiséiert, wéi beim Bluesfestival, op der Kiermes, Nationalfeierdag an net ze vergiessen de Chrëschtmaart, deen nächste Weekend hei ronderëm d'Hal ass. Do ass de Fëscherveräin och ganz aktiv an ech géif iech alleguerten op dee Chrëschtmaart invitéieren, well mir hunn e Programm zesummegesat, deen am Stonnentakt Evenementer bréngt, wou jiddereen eppes kann dovun hunn, sech ameséieren an sech restauréieren. Voilà, ech fannen, dass déi Ausstellung hei och nëmme aus dem Programm hei vu Steesel auszedenken ass. A virun allem ass déi Ausstellung och bekannt, wëll se eng super Tombola hunn. Wahrscheinlech déi schéinst Tombola aus dem Land, wann iergend e Veräin eppes organiséiert. Well si maachen sech och ëmmer vill Méi mat där Tombola. Dat ass och eng Spezialitéit vum Haus, sou wéi de Fësch an nach aner kulinaresch Spezialitéiten, déi hei offréiert ginn. Ech soen hinnen am Numm vun der Gemeng villmools Merci fir hiren Asaz am Déngscht och vun der Gesellegkeet hei an der Gemeng, wënschen hinnen an der Ausstellung hei vill Succès an invitéieren Iech och elo op de Patt. Merci. Jo, all Joers den Wanter gehéiert se derzou, d'Rentnerfeier, d'Feier fir den drëtten Alter. Hei eis Impressiounen vun der Rentnerfeier 2022. Schéine gudde Mëtteg allegueren, Dir Dammen an Dir Häre vum Schäffen a Gemengerot, Dir Dammen an Dir Hären, léif Pensionnairen, léif Gäscht aus dem Maridoc. Mir sinn ëmmer frou, wann Dir bei onse Manifestatiounen a bei onse Fester, déi vun der Gemeng organiséiert ginn, derbäi sidd. Villmools Merci. D'Fest vum drëtten Alter besteet scho laang. Et huet schonn 1979 bestanen, wéi ech hei ugefaangen hunn, zwar an enger aner Form. Deemools war et nach am Festsall vun der aler Schoul an do ass mëttes vun 3 Auer un Kaffi a Kuch ginn. An heiansdo ass dann en Theaterstéck komm oder e Concert vun der Musek. Dat war déi Zäit och ëmmer gutt besicht. Dono hu mer jo dann eng aner Formule fonnt. Dat ass iwwregens och déi lescht, dat lescht Fest vum Alter, drëtten Alter ënnert dem jëtzege Gemengerot. Dowert weess een net, wat d'nächst Joer ass. Dat eenzegt, wat ech weess, Et steet am Budget. An ech mengen, egal wéi d'Wahlen ausginn, ech mengen, d'Fest vum drëtten Alter bleift bestoen. Dat dote war en Engagement fir deen nächste Gemengerot. Da wollt ech Iech e bëssen iwwert eis Projeten zielen, déi elo uginn an déi net vu Café a Kuch sinn. Dat ass jo elo eriwwer, Café a Kuch. Fir d'éischt mol e Wuert iwwert d'Chrëschtbeleuchtung. Et gëtt zu Recht oder zu Onrecht bemängelt am ganzen Duerf, dass mer eng mickreg Chrëschtbeleuchtung hätten. Dat kann een och esou gesinn. Ech muss awer soen, et war e Kompromiss, dee mer gemaach hunn. D'Regierung ass un eis erugetrueden, fir dass mer solle 15 Prozent Energie spueren. An do war eng Léisung, nuets d'Luten auszemaache vun eng bis fënnef, ganz däischter a ganz Steesel. Do huet de Schäfferot decidéiert, an de Gemengerot ass och informéiert ginn, de Gemengerot war iwwregens och där selwechter Meenung, dass mir hunn d'Beleuchtung vun de Gemengegebaier erofgesat a mir hunn och keng Chrëschtbeleuchtung un d'Gemengegebaier gemaach a mir hu just eng kleng Chrëschtbeleuchtung gemaach u verschidde Stroosseluuchten, fir e bëssen ze weisen, dass Chrëschtdag ass. Steet och nach e Panneau op der Sepp-Hanse-Schoul. Mee wéi gesot, dat war de Kompromiss, dee mer gemaach hunn, fir net brauchen d'Luuchte vun eng bis fënnef auszemaachen. Lo zu de Projeten. Dat aalt Paschtoueschhaus, do kënnt jo den Office social dran, vu Luerenzweiler a vu Steesel, plus 3 Noutwunnengen, wann iergendenker eppes an der Gemeng géif virkommen. Dat gëtt viraussiichtlech fäerdeggestallt Enn September, krut ech gesot. D'Extensioun vum Gemengenhaus mam ënnerierdesche Parking géif elo lassgoen, wier scho vläit am Gaang, mee mir hunn nach ëmmer d'Autorisatioun net vun de Verwaltunge fir 4 Beem ewechzemaachen, obwuel dass déi Autorisatioun am Mee agereecht ginn ass. Wann déi da lo kënnt, da geet et lass mam ënnerierdesche Parking. Gëtt fir d'éischt muss gekuckt ginn, ob d'Archeologen näischt do fannen, hoffentlech keng Läich méi, wéi dat elo war virun e puer Joer. An dann geet et mat de Blindagë lass. Mee dat bréngt awer mat sech, dass am Duerfzentrum kee Parking méi ass, weder fir d'Beamte vun der Gemeng nach fir ons allegueren op der Place Michel Rodange. Duerfir en Appell un Iech, Maacht Gebrauch vum Ruffbus, dee fonctionnéiert all Dag vun 9 bis 5, och samschdes moies, dass Der an d'Geschäfter kommt. E fonctionnéiert zwar nëmmen op der Steeseler Gemeng, ausser am Pidal. Dee gehéiert och zu der Steeseler Gemeng, wann et heescht bezuelen. Mee soss wollt ech soen, profitéiert dovunner, wëll deen hëlleft Iech wierklech iwwerall hin ze kommen. D'Renaturéierung vun der Uelzecht sollt scho laang am Gaang sinn. Mir konnte se net ausschreiwen, bis mer woussten, ob mer d'Autorisatioun kriten a wat mer als Subsid kriten. Duerfir hu mer bis elo gewaart. Mol enker eng positiv Iwwerraschung, den Environnement iwwerhëlt 100 Prozent. Dat ass et bal nach ni ginn. Bréngt awer och eppes mat sech, dass déi bescht besate Spillplaz hei am Duerf, an der Gemeng, dat heescht op der Aalwiss, dass déi fir ee Joer ewechfält, wëll d'Aarbechte vun der Renaturéierung daueren vum Februar bis de Wanter. An dann ass erëm eng nei Spillplaz do. Mee als Ersatz muss mer soen, op de Bongerten, do ass deen Tuerm, deen do ass, deen ass faul, gëtt ewechgerappt an duerch eng nei Spillplaz ersat, soudass mer vläicht kënne fäerdegbréngen, dass d'Kanner dann op déi Spillplaz ginn. Dann si mer nach am Gaang zwee Haiser ze bauen am Kader vum soziale Wunnengsbau fir ze verlounen. Dat ass an der Uecht. Déi sollen och fir de September fäerdeg ginn. De Kierfent zu Heeschdref, dee gréisste Projet, dee jee enker hei gestëmmt ginn ass, wat e Kierfecht ubelaangt, dee maache mer nëmmen etappeweis an do sinn ee Feld ass gesinn, ass virgesinn nei ze maachen no deem neie Plang, awer net méi, well méi loossen d'Finanzen och net zou. Déi nei Schoul an der Rue des Jardins, do gëtt elo ugefaange mat de mat de Fondatiounen, déi gi fäerdeg gestallt an dann kënnt en Holzbau drop. Dat soll séier goen, well dat Gebai muss fir d'Rentrée 24, 25 fäerdeg sinn. Bei der Waasserversuergung ass et esou, dass mer de Brise-charge elo an der Rue du Bois ersetzen. Da verschwënnt och deen ale Baseng an der Montée Willy Goergen. Dat sinn allegueren déi gréisser Projeten, déi ech Iech elo gezielt hunn. Déi kaschten awer 64 Milliounen an e puer Joer, soudass Der gesitt, dass dee Gemenge, deen nächste Gemengerot, deen aus de Wahlen erausgeet, il a du pain sur la planche. Dat ass dat mannst, wat ee ka soen. Lo genuch geschafft. Et bleift mir elo wéi Iech e gudden Appetit ze wënschen. Feiert gutt, zesumme mam Sandy Botsch a mam Änder Hirt. Zum Schluss kritt Dir vum Gemengerot nach e klenge Kaddo iwwerreecht an dann, mengen ech, da kéint Der bei engem gudden Iessen och e gemittlechen Nomëtteg verbréngen. Wëll mer awer elo um Enn vum Joer sinn, wënschen Iech allegueren am Numm vum Steeseler Gemengerot schéi Chrëschtdeeg, Schéi Feierdeeg an e gudder Rutsch an dat neit Joer an ech hoffen, dass d'Welt sech erëm e bëssen zum Beschte verännert dat nächst Joer. Mississippi rolls down to the sea And lovers found a place they like to be How many times before the song was ended Love and understanding everywhere around Dir kënnt matsangen! Mississippi I remember you Whenever I should go away I'll be longing for the day That I will be in Greenwood again Mississippi You'll be on my mind Every time I hear a song Mississippi roll along Until the end of time Not a country song forever lost its soul When the guitar player turned to rock and roll And every time when summer lights are falling I. Et war mol eppes ganz aneschters, den dëstjärege Chrëschtmaart zu Steesel. An zwar dobaussen bei der Norbert Melcher Hal mat enger Bühn, wou Museker waren, Buden opgeriicht, wou d'Veräiner hir Saache verkaaft hunn. Hei eise Reportage vun der Ouverture. We wish you a merry Christmas So bring us a chocolate pudding So bring us a chocolate pudding And a cup of good cheer We wish, wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas We wish you a merry Christmas and a happy, happy new year. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas and a happy, happy new year. Good tidings we bring for you and your kin. We wish you a merry Christmas and a happy new year. Sinn ech frou iech hei den Owend awer trotzdem, trotz dem schlechte Wieder esou zahlreich hei kënnen ze begréissen. Mir hunn de Chrëschtmaart, deen ass fir d'Veräiner. D'Gemeng huet d'Logistik geliwwert an huet dann och mat sengem Service culturel a mat enger Agence fir den Entertainment gesuergt an d'Veräiner sollten am Fong geholl de Benefice vum Chrëschtmaart maachen. Mir hunn dann och d'Chance dëst Joer, dass de Chrëschtmaart an dee selwechte Weekend fält, wou de Kleeschinnesonndeg heihinner kënnt, soudass mer wierklech e Sonndeg wäerte ganz vill Leit hei kënne begréissen. Ech soen allegueren deene Leit, déi heirunner bedeelegt waren, fir d'éischt der Agence Médiation, déi eis vill gehollef huet, dann der Kulturkommissioun a virun allem de Veräiner, déi hei matmaachen, villmools Merci, dass se deen Challenge ugaange sinn. Ech hoffen, dass se vill Succès hunn, dass mir vill Succès hunn, dass dee Chrëschtmaart hei jidderengem gefält. An ech giff mengen, Mir wieren um gudde Wee, wann ech dat kucke wér e Sonndeg mam Kleeschen. Do wäerte mer gesinn, dass mer vill Leit kréien an dass d'Veräiner do och kënnen e klenge Boni maachen. Duerfir eng Kéier Merci de Veräiner an den Associatiounen, déi hei matmaachen an awer och Merci all deenen, déi hei um Chrëschtmaart matgehollef hunn an der Organisatioun. An elo ginn ech d'Wuert weider un d'Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, déi sech ganz intensiv heimadder beschäftegt huet, an da kann si Iech nach e puer Wuert soen. Iech alleguer Merci, dass Der komm sidd, an dem Chrëschtmaart 2022 vill Succès! Virop natierlech de Veräiner Merci, dass si erëm deen Challenge ugaange sinn, Leit fonnt hunn an hiren Ekippen, déi elo 3 Deeg hei mat schaffen. Ech soen awer och Merci, well eng ganz Ekipp huet dat heite gemeet déi lescht 12 Méint. Virop de Buergermeeschter, dee wierklech och bei all Reunioun dobäi war a mat Argusaugen gewacht huet, dass alles perfekt soll ginn, d'Schäffen, d'Gemengesekretärin, d'Sekretärinnen an der Receptioun, d'Sécherheet an der Gemeng an all déi, déi stinn do dofir, dass mir haut hei kënne stoen. Dann hu mer och nach d'Regie, déi een ni däerf vergiessen, als Ënnerstëtzung. An dann och nach, jo, d'Sécherheet vun der Gemeng, déi hat ech gesot, an och eis Receptioun. Dann soen ech och nach Merci eiser neier Kulturbeoptraagt, déi elo 6 Wochen hei ass, awer déi eis eng ganz, ganz grouss Stütze war, fir dat heiten mat op d'Been ze stellen. A si ass och de ganze Weekend hei, fir weider d'Veräiner ze ënnerstëtzen. Zum Ofschloss dann heescht et elo duerchhale bis e Sonndeg den Owend, fir dës Editioun vum Steeseler Chrëschtmaart ze erliewen an ze genéissen. Ech soen erliewen, domadder mengen ech Concerten, a genéissen soen ech dat, Dir wësst wat ech mengen. Hei ronderëm fannt Dir bei de lokale Veräiner bal alles wat d'Häerz begiert. An Dir huet Zäit bis e Sonndeg, fir iwwerall stoen ze bleiwen, ze drénken, ze schmaachen oder eppes ze kafen. Domadder halen ech op mat schwätzen. Ech soen elo, De Chrëschtmaart schwätzt fir sech an am Numm vum Schäffen a Gemengerot erlaben ech mer, allen Acteure vill schéi Momenter den Owend ze wënschen. An domadder géing ech soen, Här Buergermeeschter. De Chrëschtmaart ass elo offiziell op. Jo, an eisen leschte Beitrag ass dann de Kleeschen. De Kleeschen, dee wéi all Joers an d'Gemeng Steesel kënnt, huet sech et dann och net huele gelooss, fir sech den neien Chrëschtmaart unzekucken. Bonjour Kleeschen. Moien, Här Buergermeeschter. Bonjour Houseker. Moien, moien. Dir léif Engelcher. Moien. Hallo Kanner. Hallo léif Elteren. De Gemengerot huet de Kleeschen op Steesel bestallt an en ass komm. Mat sengen Engelen a mat deem schwaarze Mann. Den Houseker. Deen ass awer elo net esou schlëmm wéi en ausgesäit. Fir déi déi sech geschéckt hunn, déi kréien eng Kamell. An déi déi sech net geschéckt hunn, déi kréien eng Rutt. Ech mengen awer, dass dat net vill Kanner sinn déi eng Rutt kréien, well se hunn sech alleguer gutt geschéckt. Ech soen awer och all deene Merci, fir speziell de Scouten, déi all Joers derbäi sinn, fir dem Kleeschen Lidder ze sangen, an och onser Harmonie. An herno, wann de Kleeschen seng Tiitercher ausdeelt, da komme mer hei zu der Trap erop a mer ginn dohannen erëm erof. A jidderee ka sech Zäit huelen, fir mam Kleeschen eng Foto ze maachen. Mir hu gutt Zäit. Voilà, an ech mengen, elo wier et un der Zäit, datt de Kleeschen géif e puer Wierder un eis riichten. Moie Kanner! Nach eng Kéier, Moie Kanner! Ah, esou ass et richteg. Et ass erëm kuerz virun Niklosdag. De Kleeschen, den Houseker an dëst Joer zwéi Engele sinn haut mat engem ale Bus hei op Steesel bei iech koom op de schéine grousse Chrëschtmoart. Merci un alleguer déi matgewierkt hu fir dee schéinen Empfang fir eis. Mengen d'Leit och alleguerten Merci, datt der alleguer sou zahlreich koum sidd. Et freet eis zwee ëmmer erëm esou vill Kanner ze gesinn mat hiren Elteren, déi mat Freed op eis waarden. Wéi dir wësst, ass de Kleeschen de Frënd vun alle Kanner an hie kënnt ni mat eidelen Hänn. Fir all Kand hunn ech haut eng Tiitchen mat gudde Saachen dran. A mengem grousse Buch hei, do steet villes dran, mee et steet och dra geschriwwen, dass déi meescht Kanner sech gutt geschéckt hunn. Den Här Buergermeeschter huet jo och scho gesot, ech mengen, deen huet och schonn eppes matkritt. An ech mengen, doduerch, well esou vill Kanner sech gutt geschéckt hunn, sinn et och nëmme lauter Braver a Léiwer. Wann net, da musse mir herno eng Kéier driwwer schwätzen. Ech hunn nach Zäit, do kënnte mer nach e Wuert driwwer schwätzen dann. A wéi gesot, do kommt Är schéin Är Tiitecher sichen, een nom aner. Et sinn der genuch do, braucht keng Angscht ze hu, jiddweree kritt eng. Ei, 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 do ass de Kleeschen hei. Bréng ons Äppel, Nëss a Bieren, déi hu mir jo all sou gieren. Ei, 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 do ass de Kleeschen hei. Oh, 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 den Houseker ass do. Bréng eis Bengelen, Knëppel, Rutten, oder ass mat Saang kee Gudden. Oh, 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 den Houseker ass do. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis den 20. Januar erëm mat enger neier Emissioun an engem neien, hoffentlech méi friddleche Joer. Ech wënschen Iech elo schéin, besënnlech Chrëschtdeeg, Feierdeeg an e gudde Rutsch an dat neiten Joer.